Sesekali suasana kantor lagi kerja. Nah, ini di latar belakangnya ada yang lagi bikin backpack buat kalau di penerbangan, sekaligus mau seperti biasa untuk Jipo. Nah, ini dari pasar Amerika kalau list warna hijau muda. Yang penting ada barcode. Ini Jiponya Jipo School Design, bahannya satin. Kalau untuk list warna hijau muda biasa ada seal orange. Kita coba lihat. Ini satin salah satu Jipo yang suaranya juga bagus celingnya. Seal orange bisa dilepas sementara karena seal orange yang baru itu bahannya vinil ya. Jadi kita bisa lepas hanya untuk lihat dalamnya insertnya tuh sama enggak, atau sesuai enggak, atau ada cacat enggak. Jadi untuk memastikan bahwa dalamnya enggak ada masalah. Nah, insertnya baru, sama-sama tahun 2022. Jadi biar enggak ngecewain pembeli ya, dipastikan dulu bahwa insertnya tidak masalah. Jipo School Design ini Jipo reguler yang kalau dari sisi harga dia paling murah ya, paling murah dari reguler yang keluaran tahun 2022. Harga kurang lebih ya 300-an kira-kira. Nah, sekalian latar belakangnya masih ngerjain kerjaan harian kantor. Biasa di kantor juga bikin ini. Salah satunya yang Desember 2022 kemarin, Wushu. Kejuaraan Wushu di Indonesia, AIS BSD di Tangerang, 3 hari. Nah, ini proses kerjanya untuk masang double tape-nya khusus dari 3M, jadi daya rekatnya juga luar biasa. Oke, terima kasih, sampai ketemu lagi di STH Jakarta berikutnya. Semangat pagi. Oke, jangan lupa klik subscribe, like di channel STH Jakarta. Jangan lupa dikomenin juga yang bagus-bagus ya. Oke, biar deh. makin banyak followernya, biar makin rame lagi. Terima kasih. Sama-sama, sampai jumpa.